9 proverbes. Thème Malade. 1. Si ta parole est malade, que tes oreilles soient bien portantes. Proverbe sénégalais. Ce proverbe sénégalais nous invite à être attentifs à la manière dont nous communiquons avec les autres. Il nous rappelle que si nos paroles sont blessantes, médisante ou mal intentionnée, il est essentiel d'être prêt à écouter avec bienveillance et ouverture. En d'autres termes, il nous encourage à être conscients de nos paroles et à être prêt à entendre et comprendre les autres, même si nos propres paroles ne sont pas toujours bien choisies. Cela souligne l'importance de la communication respectueuse et de l'empathie dans nos interactions avec les autres. 2. Bien malade qui ne se connaît pas. Proverbe provençal. Ce proverbe provençal, bien malade qui ne se connaît pas, signifie que celui qui ne reconnaît pas ses propres faiblesses ou ses problèmes de santé est en réalité dans un état bien plus grave que s'il en avait conscience. En d'autres termes, il est important de se connaître soi-même, y compris ses limites et ses fragilités. Pour pouvoir agir en conséquence et prendre soin de sa santé physique et mentale. 3. L'accoucher du 1er avril fait la malade jusqu'au 1er mai, durant tout le mois. Proverbe basque Ce proverbe basque signifie que lorsqu'une femme accouche le 1er avril, il est courant de dire qu'elle fera semblant d'être malade ou faible jusqu'au 1er mai. Cela fait référence à une superstition ou une croyance populaire selon laquelle les femmes qui accouchent le 1er avril peuvent éprouver une période de convalescence prolongée ou de faiblesse. C'est une façon humoristique de souligner qu'une situation peut parfois sembler être prolongée ou exagérée. 4. Ne consulte pas le médecin, mais celui qui a été malade. Proverbe grec Ce proverbe grec signifie qu'il est souvent plus utile de demander conseil à quelqu'un qui a déjà vécu une situation similaire plutôt que de s'en remettre uniquement à un expert théorique. En d'autres termes, l'expérience personnelle peut être une source de sagesse et de conseils précieux. 5. Malades, pédants et plaideurs, n'ont qu'entretien de malheur. Proverbe français Ce proverbe français signifie que les personnes qui sont constamment malades, arrogantes et querelleuses ne peuvent que causer des ennuis et des malheurs à eux-mêmes et aux autres. En d'autres termes, ceux qui se plaignent souvent de leur santé, qui se vantent de leurs connaissances et qui aiment se disputer ne font que créer des situations négatives et désagréables autour d'eux. Ce proverbe met en garde contre ces comportements qui peuvent entraîner des conséquences néfastes. 6. Malade et prêt à mourir, souhaite toujours guérir. Proverbe français. Ce proverbe français signifie qu'il est naturel pour une personne malade et proche de la mort de toujours espérer guérir, même si ses chances de guérison sont minces. Cela met en lumière la force de la volonté humaine et l'importance de l'espoir, même dans les situations les plus difficiles. Cela souligne également la capacité de l'être humain à lutter contre l'adversité et à chercher la guérison, même face à des circonstances désespérées. 7. Quand vous visitez un malade, ne faites pas le médecin si vous n'avez pas étudié la médecine. Proverbe américain Ce proverbe américain signifie qu'il ne faut pas prétendre savoir quelque chose que l'on ne sait pas vraiment. En visitant un malade, il est important d'être attentif et compatissant, mais il ne faut pas se prendre pour un médecin si l'on n'a pas les compétences médicales nécessaires. En d'autres termes, il vaut mieux reconnaître ses limites et ne pas jouer un rôle qui ne nous convient pas. 8. Il est aisé à ceux qui se portent bien de donner de bons conseils aux malades. Proverbe latin. Ce proverbe latin signifie que les personnes qui se portent bien et qui n'ont pas de problème ont tendance à donner des conseils aux autres plus facilement que ceux qui sont eux-mêmes en difficulté. En d'autres termes, il est plus facile de donner des conseils lorsque l'on est dans une position confortable plutôt que lorsque l'on est confronté à des problèmes personnels. 9. Un malade mange peu mais dépense beaucoup. Proverbe serbe Ce proverbe serbe signifie que même si une personne est malade et ne mange pas beaucoup, elle dépense beaucoup d'argent en frais médicaux et en soins. En résumé, il souligne que même une petite quantité de nourriture peut coûter cher à une personne malade en raison des dépenses liées à sa santé. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, Mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.